ဒီနေ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို မရွတ်ဖတ်ခင်မှာ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ် ဗောဓိပင်နဲ့ ရွှေပလ္လင်မှာ အောင်မြင်တော်မူပုံကို အာရုံပြု၍ အောင်ဂါထာရွတ်ဆိုပြီးတော့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းအဖွင့်ကို စတင်ဖွင့်ကြရအောင်။ Bodhimūle pallaṅkaṃ māraṃ sasenābhūtaṃ, gahetvā pāramīṃ khaggaṃ yo jināti jayūtsavo, sabbe veripahantavāna so me detu jayaṃ varaṃ. Jayūtsavo လောကဓ တိုက်တစ်ခရိုင်မှာ ဘယ်သူပဲပြိုင်ပြိုင် အောင်နိုင်စွာပွဲဖွင့်၍ ရဲရင့်တဲ့သတ္တိတို့ဖြင့် အောင်ပွဲမူဖြစ်တော်မူပါပေထသော သောစီနော အောင်ပွဲသခင် ကြင်သူသော ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီးသည် bodhimūle မြေဖြာဦးခိုင်မဏ္ဍိုင်သီရိ ဗောဓိသစ်မင်းပင်ခြေရင်း၌ pallaṅkaṃ မီးနဝရကိုးသွယ် ဖြိုးကြွယ်ရောင်လျင် လောင်ခမလင်းထိန်၍ နဝင်းအိမ်စက်ပန်းတို့ဖြင့် တလန်းဆန်းနေတော်မူရာ ရတနာမြူတေကျက်သရေညိုယုထိုဆုံးမလပေသော ပလ္လင်ဝေဌာန၌ နိသိဏ္ဏော လေးသစ္စာဖူးကိုင်ကို ခူးနိုင်အောင်ခူးမည်ဟု ရည်စူးချက်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် စိတ်သန်သန်ဆန်းနေတော်မူလျက် sasenābhūtaṃ ဝဲရာရှေ့နောက်တောင်ကြီးတွေပေါက်သလို ဘယ်ကလောက်အင်အားကုဋေပေါင်းပဲမြများသည်ဟု တွက်သားမရနိုင်စဖွယ် ကြီးကျယ်ငြိမ်းချမ်းစစ်သည်ပေါင်းဖြင့် အဆောင်ထက်မြက်လက်နက်အစုံအစုံ မီးကုန်ရန်ကုန်စွမ်းကုန်နှင့်တကွ ချီတက်၍လာသော māraṃ လောကဓတစ်ခွင်လုံးကို သိမ်းကြုံငါစိုးပိုင်၍ ငါလက်ကိုင်လုပ်မည်ဟု ယုတ်မာတဲ့အကြံအားဖြင့် မံပွားထောင်ထောင် မာနမိုက်ရုပ်ကောင်ကို pāramī khaggaṃ တသိန်းနဲ့လေးသိန်းချေဘဝတိုင်း ပြတ်မသွေအောင် အထွေထွေရှိဘူးဖြေဘူးတဲ့ မဟာဝသီ ပါရမီတော်ထက်မြက်လက်သုံးတော် စိန်သန်လျက်ကို gahetvā ရန်မူဖို့ပြိုင်လာလျှင် အနိုင်သာခွင်းမယ်လို့ ရဲတင်စွာဆွဲကိုင်တော်မူပြီးသော jināti ခုတ်ထွင်ဖြာပိုင်း၍ လိုရှိတိုင်း အောင်မြင်တော်မူခဲ့ပါပေပြီ။ သောစီနော ဗောဓိပင်ခြေပလ္လင်မွေးဝဲသင်္ချေမင်္ဂိုင်းကို ခုတ်ပိုင်းဖြာချိုး၍ စရကုဖွင့်တော်မူပြီးသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် sabbe verī အတွင်းရန်ပြင်ရန် ဘေးဒဏ်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်ဝဝ အနိဋ္ဌအလုံးစုံတို့ကို pahantavāna ကိုယ်တော်တကိုယ်စွမ်းကုန်နှိုး၍ ဖြဲချိုးပယ်လှနယ်ကန့်တော်မူပြီးသော varaṃ တွေ့ခဲ့ကြုံခဲ့ရခဲ့ပြီးတောင် အကောင်းဆုံးထူးချွန်၍ မွန်မြတ်ဆုံးလည်းဖြစ်တော်မူပါပေထသော jayaṃ တွင်းပနတံ ဘေးရန်ဟူသမျှတို့ကို ယခုပစ္စုပ္ပန်မှာလည်း အောင်နောင်သံသရာမှာလည်း အနိုင်ရ ဖြစ်လေရာဘဝဘဝမှာ မဟာဇေယျဆိုတဲ့ အောင်ပွဲကို detu ဒုက္ခကင်းဝေးရန်ဘေးမဲ့ဆိုက် အခေါင်ခိုက်၍ ချမ်းသာတိုက်အရာထူးရအောင် အထူးသဖြင့် ပေးသနားတော်မူလှည့်ပါ အောင်တော်မူရှင်သူမြတ်ကြီးဘုရား။ ယခုရွတ်ဆိုမယ့် ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဟာ သက္ကရာဇ် 767 ခုနှစ်မှာ ချင်းမဲပြည်မှာ ထီးနန်းစိုးစံတော်မူတဲ့ ချင်းမဲပြည်ရှင် စောဗျာသံမင်းလက်ထက် စောဘျာသာမင်း ထီးနန်းစိုးစံနေတဲ့အချိန်မှာ အဲ့ဒီဇင်းမယ်ပြည်ကြီးမှာ လက်နက်ဘေးလို့ခေါ်တဲ့ သတ်သံတရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်ပါတယ်။ အဲ့လို သတ်သံတရကတ်ကြီး ဆိုက်ရောက်လာတဲ့အခါမှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း ကြိမ်မီးအုံတမျှ စစ်ဘေးစစ်ဒဏ်ကြီးတွေ ကြုံတွေ့နေရတဲ့အချိန်မှာ ရဟန္တာမထေရ်ကြီးတဆူဖြစ်တော်မူတဲ့ အရှင်သီလဝံသက တိုင်းပြည်ထဲမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ ထိုစစ်ဘေးစစ်ဒဏ် ဘေးရန်အန္တရာယ်ကြီး ကင်းပါစေဆိုတဲ့ ဒီမေတ္တာစေတနာဖြင့် အရှင်သီလဝံသဘွဲ့အမည်ရတဲ့ ရဟန္တာမထေရ်ကြီးက ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရေးသားစီရင်တော်မူပါတယ်။ ရေးသားစီရင်တော်မူပြီးသော ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရဟန်းရှင်လူ ပြည်သူအားလုံးကိုလည်းပဲ ရွတ်ပွားစေခြင်း၊ နာကြားစေခြင်း၊ အဲ့ဒီလို ရွတ်ဖတ်နာကြားတဲ့ ကုသိုလ်ကံတွေကြောင့်ပဲ အဲ့ဒီဇင်းမယ်ပြည်မှာ တိုင်းပြည်နဲ့အဝန်း တွေ့ကြုံခံစားနေရတဲ့ ထိုသတ်သံတရကတ်လို့ခေါ်တဲ့ လက်နက်ဘေးကြီးကနေပြီးတော့ ကင်းဝေးပြီးတော့ ဇင်းမယ်ပြည်သူပြည်သားတွေ ချမ်းသာရာ ရခဲ့ကြပါတယ်။ ဤကဲ့သို့ ရဟန္တာမထေရ်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူခဲ့တဲ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဘုန်းကြီးတို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းပဲ မင်းအဆက်ဆက် တိုင်းပြည်မှာ ရောဂန္တရကတ်၊ သတ်သံတရကတ် အစရှိသည့်အားဖြင့် တိုင်းပြည်မငြိမ်မသက်ဘဲနဲ့ ဘေးဥပဒ်တွေ အန္တရာယ်တွေ ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းတော်မြတ်ကိုပဲ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခဲ့တဲ့အစဉ်အလာဟာ မြန်မာ့သမိုင်းမှာ မှတ်တမ်းတင်ထားခဲ့တာတွေ ရှိပါတယ်။ ဘုန်းကြီးတို့ သာသနာတော်မှာ ထင်ရှားတော်မူတဲ့ ညောင်ကန်ဆရာတော်ဘုရားကြီး ဦးဘုတ်ဟာ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားပြီးတော့ အားလုံးသော ဒကာဒယကာမတွေ ကြည်ညိုတတ်တာပွားများပြီးတော့ ရွတ်ပွားနိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရည်ရွယ်ပြီးတော့ ဆရာတော်ဦးဘုတ်ကလည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နိဿယရေးသားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ အဲ့လို မြန်မာမင်းအစဉ်အဆက် မြန်မာနိုင်ငံမှာ ရွတ်ဖတ်သရဲဆယ်လာခဲ့တဲ့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဒီနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ ဘေးရန်အန္တရာယ်တွေ ကင်းငြိမ်းစေဖို့လို့ မေတ္တာရှေ့ထားပြီးတော့ ရွတ်ဖတ်သရဲဆယ်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းဟာ ဂါထာပေါင်း 271 ဂါထာ ပါရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီ 271 ဂါထာထဲမှာ ဘာတွေပါဝင်တုံးဆိုလို့ရှိရင် နှစ်ကျိပ်ဆယ်ဆုသော ဘုရားရှင်တို့အား ကန်တော့ခြင်း၊ ရတနာသုံးပါးရဲ့ ဂုဏ်ကျေးဇူးများ၊ ရဟန္တာယောက်ျားများ၊ ရဟန္တာမိန်းမများ၊ နဂါးအသုရာ၊ နတ်ဗြဟ္မာ စရှိသည်အဖြစ် ကဏ္ဍလေးတွေ ကဏ္ဍလေးတွေ ခွဲခွဲခွဲခွဲပြီးတော့ ရေးသားသီကုံးထားတဲ့ ကျမ်းတော်မြတ်တစ်စု ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ကတ်ကျော်အန္တရာယ်ကင်းကျမ်းလို့လည်း ဒီလိုရှေ့ကဆိုခဲ့ဖူးတဲ့ ထုံးတမ်းစဉ်လာရှိပါတယ်။ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းထဲမှာပါတဲ့ အကြောင်းအရာတွေက ဗုဒ္ဓဝင်၊ Therī apādaṃ, therā apādaṃ, Aṅguttara, Suttantapitaka, Tummahāvā, Abhidharmapitaka, ပိဋကတ်သုံးပုံဆိုင်ရာ ပါဠိထေရများကနေပြီးတော့ ဆရာတော်အရှင်သီလဝံသက ရေးသားသီကုံးခဲ့တာ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်ဖတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ပူဇော်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ရရှိခံစားရမယ့် အကျိုးတရားများကိုတော့ ရဟန္တာတဆူဖြစ်တော်မူတဲ့ အရှင်သီလဝံသမထေရ်သူမြတ်က Icceva muppādāsandhi yo vadeyya tuṇhiyya vā, vijeyya sabbapāpāni vuḍḍhatiṃ sa bhavissati. ဤသို့ တနင်္ဂရော မဟာဝီရော စသော 261 ဂါထာ သရအပေါင်း ဘုရားတရ သမ္ပဗရံ လုံ့လစသော အနက်ပေါင်းတို့ဖြင့် မိတ်ဆိုအပ်သော ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို အကြင်ဘုရားဂုဏ်စသည်ကို ယုံကြည်ခြင်းရှိသောသူသည် ပုပ်အက္ခရာ မှန်ကန်စွာ မူလီရွတ်ရ၏။ ရိုသေစွာ မူလီနာကြားရ၏။ ထိုသတ္တတရားရှိသောသူသည် ခပ်သိမ်းသော မကောင်းမှုတို့ကို အောင်မြင်ရ၏။ အာယုဝဏ္ဏစသည် ငါးပါး ကြီးပွားခြင်းသည်လီ မချွတ်ဖြစ်လက်တံလို့ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းရဲ့ နိဂုံးဂါထာ နံပါတ် 262 မှာ ဤကဲ့သို့ မိန့်မှာတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါတင်ပဲလားဆိုတော့ Thuṭṭhikāmo labhe thuṭṭhiṃ, dukkhakāmo dukkhaṃ labhe, āyukāmo labhe āyuṃ, puttakkāmo labhe putte. ကောင်းသောအကျိုးစီးပွားကို အလိုရှိသောသူသည် ကောင်းသောအကျိုးစီးပွားကို ရနိုင်၏။ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကို အလိုရှိသောသူသည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကို ရနိုင်၏။ အသက်ရှည်ခြင်းကို အလိုရှိသောသူသည် အသက်ရှည်ခြင်းကို ရနိုင်၏။ သားသမီးကို အလိုရှိသောသူသည် သားသမီးကို ရနိုင်၏လို့ ဤကဲ့သို့ မိန့်မှာတော်မူခဲ့ပါတယ်။ Na tattha rogā bhadenti, piṭṭhapittādisaṃbhavā, akālamaraṇaṃ natthi, na devo visamo tare. ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ဟောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ၊ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာခံသောပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ လေသီးခြေစသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ ချိန်ခါမရောက်မီ ဥပဇ္ဈာယ်ကကံကြောင့် သေခြင်းသည်မရှိ။ ကြမ်းတမ်းယုတ်မာနတ်မိစ္ဆာသည် မညီမညွတ် အချုပ်အယွင်း အယုတ်အားဖြင့် မနှိပ်စက်နိုင်ဘူးလို့ အဲ့ဒီဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းရဲ့ နိဂုံးမှာ ကျမ်းရွတ်ဆိုခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဤကဲ့သို့ ပြဆိုပါတယ်။ Na suppādabhayaṃ tattha, nopi paṭṭhabhayaṃ tathā, na santi dunnimittā, pāpakammādiṭṭhāni ca, dīghamāyu mahāsotthi, ārogyañca tarābhave. ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို ရွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အတွင်းအပ ကျရောက်တတ်သော ဘေးရန်သည်မဖြစ်၊ လျှောက်ပြေးသော ဘေးရန်သည် မတိုးပွားသည်သာသည်၊ ထိုမှတစ်ပါး မကောင်းသဖြင့် တည်ကုန်သော မကောင်းသောနိမိတ်တို့သည် ပျောက်ပျက်ကုန်၏။ အခါခပ်သိမ်း အသက်ရှည်ခြင်းသည်၎င်း၊ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြီးခြင်းသည်၎င်း၊ အနာကင်းခြင်းသည်၎င်း ဖြစ်စေနိုင်၏။ Yo sutvā mahāsandhiṃ saṅgāmaṃ pavise naro, vijaye verino sabbe na sattherā vibhūyate. အကြင်လူသည် မြတ်သောဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်းကို နာကြားပြီး၍ စစ်မြေပြင်သို့ ဝင်ရ၏။ ထိုသူသည် ခပ်သိမ်းသောရန်သူတို့ကို အောင်ရ၏။ လက်နက်တို့သည် မနှိပ်စက်နိုင်ကုန်။ Sabbadā labhete pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, yogehi nābhibhūyate savitthuhi vivuttate. အခါခပ်သိမ်း နှစ်သက်ခြင်းကို ရနိုင်၏။ ပျက်စီးခြင်းသည် မသက်ဝင်နိုင်။ အနာရောဂါတို့သည် မနှိပ်စက်အပ်နိုင်။ မိမိဥစ္စာဖြင့် အထူးပွားများနိုင်၏လို့ ဤကဲ့သို့လည်းပဲ ဥပ္ပါဒသန္တိကျမ်း ရွတ်ဖတ်ခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားကို ဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်။ Yatra desevako vagga bālakārakkasādayo, uppādasandhigottena sabbe tattha samantite. ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းကို ရွတ်ဖတ်သော ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အကြင်သို့သော တောတောင်သစ်ပင် ရေမြေပြင်အရပ်၌ ကြမ်းကြုတ်ရဲခက် နိုက်ထက်ကလူးပြုတတ်တဲ့ ဖမ်းယူတတ်ကုန်သော ဥပကကြီး ဥပကငယ်တို့သည်၎င်း၊ ရေစောင့်ဘီလူးစသည်တို့သည်၎င်း ရှိအုံ၏။ ထိုအရပ်၌ ထိုခပ်သိမ်းကုန်သော ဥပကစသည်တို့သည် ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းကို ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲသောအသံကြောင့် ငြိမ်းအေးကုန်၏။ Yamuddhetvā vare santike sājīvaṃ sabyajīvitaṃ, taṃ muccate mahādukkhaṃ pāpoti duggatiṃ tadā. အသက်ရှည်ခြင်းသည်လည်းဖြစ်သော၊ နည်းသောအသက်ရှိသည်လည်းဖြစ်သော အကြင်သူကို ရည်စူး၍ ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းကို ရွတ်ဆိုရ၏။ ထိုသူသည် ခပ်ခပ်သိမ်းကြီးစွာသော ဆင်းရဲမှလွတ်၏။ ကောင်းသောသူတို့၏ လားရာသုဂတိရွာသို့လည်း ရောက်စေနိုင်၏။ Devaṭṭhāne nagare vā nissamuppādasandhiyā, pālakā devarājāno tesa sirivibhūtanā. နတ်ကွန်း နတ်နန်း၌၎င်း၊ မြို့၌၎င်း အမြဲစောင့်ရှောက်ကုန်သော နတ်မင်းတို့သည် ရည်မှတ်၍ ရွတ်အပ်သော ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းကြောင့် တန်ခိုးအသရေ တိုးပွားကုန်၏။ Paṭhavyā paṭisesā taṃ uppādasantalikhitaṃ, uppādasantalikhitaṃ, indādijanitukkhappattā pāpakammasamuṭṭhitaṃ, sabbuppādaṃ vinassanti tejasuppādasandhiyā. မြေလှုပ်ခြင်း၊ ရေကြီးခြင်းစသည်တို့ကြောင့်ဖြစ်သော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ ကောင်းကင်၌ ကျိတ်ထခြင်းစသည်ကြောင့် ဖြစ်ကုန်သော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ လကျခြင်းစသည်ကြောင့် ဖြစ်ကုန်သော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ နိမိတ်မလောင်မကောင်းမှု ကံသက်သက်ကြောင့် ဖြစ်ကုန်သော ခပ်သိမ်းသော ဥပတ်တို့သည်၎င်း၊ ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်း၏ တန်ခိုးကြောင့် ပျောက်ပျက်ကုန်၏လို့ နောက်ဆုံး ဂါထာနံပါတ် 271 ဂါထာမှာ ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်း ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းရဲ့ အကျိုးတရားတွေကို အရှင်မဟာသီလဝံသ မထေရသူမြတ်က ဤကဲ့သို့ မှာကြားတော်မူခဲ့ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကနေ့ တရားချစ်ခင် စိတ်ကောင်းဝမ်းနည်းကြတဲ့ သူတော်စင်များ၊ ဘေးအမျိုးမျိုး၊ ရန်အမျိုးမျိုး၊ အန္တရာယ်အမျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးပါစေကြောင်း မေတ္တာရေလောင်း၍ ဒီနေ့ ဘုန်းကြီးတို့ ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ထိုဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရာ၌ တန်ခိုးကြီးမြတ်သော သမ္မာဒေဝနတ်များ ထိုတရားဒေသနာ နာကြားရန်အတွက် ဘုန်းကြီးတို့ ဖိတ်ကြားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā လေးကျွန်းဒေသ စက္ကဝါ ဝန်းပထဝန်းကျင်အရပ်မှာ cakkavāḷesu ရေတွက်ပိုင်းခြား ဂဏန်းထားက များပြားပြီး တောင်းတစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ vasantā မျှတတု နေထိုင်တော်မူကြကုန်သော devatā တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်နှင့် အရှိန်စော ကြီးမားနတ်အများတို့သည် atra ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းဒေသနာကို သေချာယိုမြည် စိတ်ကယဉ်၍ ကြံစည်ပါရ ဤဌာနသို့ āgacchantu စိတ်ရောကိုယ်ပါ တူမကွာဘဲ ညီညာဖျားဖျား ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော့။ Munirājassa တရားမင်းအစစ် ဓမ္မစင်ထွတ်ထ ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကြီး၏ saggamokkhaḍaṃ လူရွာနတ်ထံ နိဗ္ဗာန်အရောက် ချမ်းသာပေါက်ဖို့ လက်ရောက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော saddhammaṃ bhagavā ဗုဒ္ဓ နုဋ္ဌမိဟသည် ဓမ္မဥက္က ဥပ္ပါဒသန္ဓိကျမ်းတည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို suṇantu သရရှေ့ထား ပီတိပွား၍ အားပါးတရ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā သောင်းတိုက်စက္ကဝါထက်ဝလာမှ ညီညာဖျားဖျား ရောက်လာကြသော devā devā အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၊ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ပါရ ဤအခါသမယသည် dhammasavana kālo ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြာ နာကြားအပ်ရ မင်္ဂလာအခါကြီးပါပေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Duddaṭṭho ayaṃ dhammo lokadassinā desito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako. Sabbupaddūpasamano bhūtaggahanivāraṇo, akālamisusamano sokarogavināsano. Parāsakaṃ pamādaṇhārañño vijayavaḍḍhano, sabbaniddhāhāro santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Veduṭṭhayassa yo yathā saṃvaṇṇehi guṇuttame, tassā tattha sukharojā sotthiyo hontu sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokanukampako, vaṇṇasaṃsāragamano sabbakāmataro sadā. Sabbabhū sabbavedhu sabbavedagaruttamo, sabbabhū sabbavedhu sabbadevagaruttamo, sabbasavaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisandipo. Dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devadevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro. Brahmapāpabhirujjhito niyodhapaṭimaṇḍalo, niyodhapakkhabhimotto sadā sotthiṃ karotu no. Atītiratanubhīto dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇiddhavate satthā ṭhāne dvādasayojane. Uddhasadasahassanī ṭhatvā loke vināyako, lokālokakaro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti hudumbedo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo. Uddhasadasahassanī āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti ratanāni issukatto jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navūtisahassayugo. Sabbānaraṃdiyo dasasahassalokathātuyo, dahantā tattha sahaṭṭhiyā etā sotthiṃ karotu no. Navūtirattanubhedo sumano nāma nāyako, kañcanāsarasaṅkhāto navūtisahassayugo. Uppeto buddhaguṇehi sabbasatthahitesako, uppetabuddhaguṇehi sabbasatthahitesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītirattanubhedo saṭṭhisahassa āyugo, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni. Tassa sarīre nibbantā pabbamālā anuttarā, phalantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navūtisahassayugo, saṃsārasāgare satte bahū moceti dukkhato. Adhāpi ñātaratanaṃ issukatto mahāmuni, ovadettīdhitā sabbā sattā sotthiṃ karotu no. Anomadāsi samuddo tessasi duratikkamo, adhāpanañca ratano ovatimbo ca devake. Nibbānapāvako loke vussasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā saha mayaṃ. Padumo nāma samuddo lokaseṭṭho narāsabho, adhāpi ñātaratano āriso va virocati. Vussasattasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Adhāsīti ratanuppeto nārado sabbakāmado, nidhaṃ dadaṃ divā rattiṃ yojanaṃ bharato pava. Navuttivussasahassanī ṭhatvā loke vināyako, mocceti dukkhato saddheso pi sotthiṃ karotu no. Adhāpanañca ratano padumuttaro mahāmuni, tassapākattikāranti bharanti dvādasayojane. Vussasattasahassāni ṭhatvā loke matandado, mocceti bandhanā saddheso pi pāletu no sadā. Adhāsīti ratanāni issukatto mahāmuni, sumedho nāma samuddo navuttisahassāyuko, tassapākattikāranti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaratanuppeto sujāto nāma nāyako, hemavanto mahāvīro mahādhammavinodano. Navuttivussasahassanī āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanuppeto piyadassi mahāmuni, navuttivussasahassanī ṭhatvā lokagganāyako, sopi buddhaguṇūpeto sabbalokasukhapado, sabbadosaṃ vināsento sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asītiratanuppeto aṭṭhadassi narāsabho, vussasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, tassapākattikāranti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divā rattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassi ca samuddo asītyānubyañjanamukkhado, atirojati tejena sadevā suramanusse. Vussasatasahassāni ṭhatvā loke mahāyaso, sabbasatthe pamocceti bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho atthiratanamukkhado, tibhave suddhijanako satasahassaāyuko, saṃsārasāgare loke santāretvā sadevake, nibbāpeti ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhiratanamuppeto tisso lokagganāyako, anūpamo asandiso atulo uttamo jino, vussasatasahassāni āyu tassa mahesino, ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapānāsaratano phusso lokagganāyako, janambhujaṃ vibodhento nibbāpento sadevake. Navuttivussasahassanī ṭhatvā loke mahāyaso, uttarato bahusate sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanuppeto vipassī lokanāyako, pavanitthavase tassa samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanaparimocayi, asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Tatraihi hathamuppeto dakkhinametanāyako, pāpaniddhavattī tassa samantā yojanattaye. Sopi atthumarayo sambuddho sattatisahassayugo, karotu no mahāsantin sukhitā ca mayaṃ sadā. Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamuppamo, saddhiratanamuppetto saddhisahassayugo. Brahmadevamanussehi nāgasuratthisehi vā, pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Talidaratanamuppetto kakusandho mahāmuni, tassa kāyā nissaranti pabhā dvādasaayojane. Sattarisahassāni tassa āyu anuttaro, karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tiṃsahatthasamuggato, tiṃsavassasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammamatena tappetha devasaṅghaṃ surāraye, mahītale sāsanataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājāpabhaṅkaro, vīsatihatthamuppeto vīsasahassāyugo. Anūpamo samasamo devasatthā anuttaro, karotu no mahāsantin ārocyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthuppetto gotamo saccavadano, sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhapado. Sambuddho sabbadhammānaṃ bhaggehi bhājavāyuto, vijjācaraṇasampanno so dhārāyo caṃ dhāratu no. Appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbalokamaviññāya sabbasattānukampino. Sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā, sabbadosaṃ vinasantā sabbasotthim karontu no. Anāgate ca sambuddhā metteyyo devapūjito, mahiddhiko mahādevo mahāsantim karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā, niyyānarayā niyyāsingā appameyyā mahesino. Dūrepi vinayaṃ disvā sampadatthaṅganena te, sannidhikā bale katvā sadā sotthiṃ karontu no. Svākkhātatādiguttamo dhammo ca pariyattiko, saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro. Kilesajālaviddhaṃsī visuddho buddhasevito, nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito, jitindriyo jitapālo dakkhiṇeyyo anuttaro, anāsavo parisuddho nirāsāso bhavabhave, nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññātakoṇḍaññathero raṭṭhiññūnaṃ aggo ahu, dhammacakkabhisamayo sadā sotthiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano, mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro, lokatthacarito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto, mahākhīṇāsavo thero mahāsantiṃ karotu no. Assaji thero mahāpañño jitatāro jitindriyo, jitapajjhattiko loke sadā sotthiṃ karotu no. Anubhavikataṃ duṭṭhavā yato ekakkamanato aggadhammamanuppadho duṭṭharahayo cantarātuno. Saddo adhikassa paññāta theragihidāyakaṃ patvāna paramaṃ santiṃ dharāduṭṭhiṃ karotu no. Ye tissa bhaddavaggiyaṃ rūpena thūlavaṇṇino khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvela kassapopi mahāparittānamuttamo ṭhapito aggadhānamhi dharāduṭṭhiṃ karotu no. Yo natthi kassapathero puññakkhettaṃ anuttaro sasaṅgho sīlasampanno dharāduṭṭhiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo thero gayākassapo saṃyutto bhavānenehi dharāduṭṭhiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññāvantānaṃ pāṇinaṃ paññāya sāriputtassa kalaṃ nakkati sorasaṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako dhammasenapati seṭṭho dharāduṭṭhiṃ karotu no. Pāṭaṅgulikamattena vijayantapakampano paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samādo parivattituṃ. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako iddhimantānaṃ so eko dharāduṭṭhiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddakaṇṇakandīpo duṭṭhaguṇagaṇakkhetto tatiyo sādhusāvako araññavāsabhirato passakuladharo muni sugatassa sāsanadharo dharāduṭṭhiṃ karotu no. Appaṭiṇṇappatiya satte kissāya koviro vinaye agganikkhetto upālī sādhuvaṇṇito vinaye pāramipatto vinayagosaro muni karotu no mahāsāntiṃ duṭṭharārojaṃ dharātuno. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo ñātiseṭṭho bhagavato duṭṭharārojaṃ dharātuno. Ujjhāgūlikānaṃ eko bhaddiyo susamāhito kāliko rājaputto ca dharāduṭṭhiṃ karotu no. Ānando buddhupāṭhako saṅgīti sādhusammato bahusutto dhammadharo dharāduṭṭhiṃ karotu no. Gambhīro sirisampanno mahāsukhasamāpito mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Karuvassaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane pakucchārahataṃ patto dharāduṭṭhiṃ karotu no. Kulapasādajanako kāludāyi mahiddhiko etadaggaṭṭhito thero dharāduṭṭhiṃ karotu no. Seṭṭho dhammagatthikānaṃ tiṇṇaṃ vedanappāragu puṇṇo mandanīyaputto thero duṭṭhiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādānamuttamo ṭhapito aggaṭṭhānamhi dharāduṭṭhiṃ karotu no. Saṅkhitthabhāsitamatthaṃ vitthālena vijānako kissāno bhavaneneho thero duṭṭhiṃ karotu no. Lāguṇābhaddiyo thero mesussaraṇamuttamo ṭhapito aggaṭṭhānamhi dharāduṭṭhiṃ karotu no. Araṇṇavihārīnaṃ eko dakkhiṇeyyo anuttaro subhūti bhūtadhammano thero duṭṭhiṃ karotu no. Araññavāsīnaṃ eko yevato khariyavaṇṇiyo vivekabhirato thero dharāduṭṭhiṃ karotu no. Jhāyinaṃ uttamo dhīro kaṅkhāyuvatanāmako, samādhijhānakusalo sadā sotthiṃ karotu no. So no ca kolīvisopi āraddhaviriyānamuttamo, pahīnanto sadā dhīro sotthiṃ bhāsuṃ karotu no. Kalyāṇamakaraṇānaṃ so no guṇikantopi ca, akhotivaṇṇito dhīro sotthiṃ bhāsuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo dhīro sīvalī iti vissuto, so rato paccayādemhi sadā sotthiṃ karotu no. Satthādimuttānaṃ āgū Vakkali iti nāmako, pamojjabahulo dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtoti sikkhākāmānamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthāya pabbājitvāna ratthapālo parakkami, etantake ṭhito yeva sadā sotthiṃ karotu no. Koṇḍañño mahāthero sālakaṃ paṭhamaṅgato, ṭhamito yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhāṇavuttānamhi āgūti buddhavaṇṇito, Veggiso arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Samaṇṭhapāsādikānaṃ āgā ṭhānamhi ṭhamito, Upasena Veggantapputto sadā sotthiṃ karotu no. Dabbo Mallaputto thero senāsanapaññapako, ṭhamito āgā ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Piliṇṇavassa samaṇo devatānaṃ piyo ahu, ṭhamito āgā ṭhānamhi sotthaṃ rājjaṃ dadātu no. Bāhiyyo Tārucetiyo khippabhiñāṇamuttamo, karotu no mahāsantiṃ ārojjañca jayaṃ sadā. Kumārakassapathero cittakaṭhinamuttamo, micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Paṭisallānārāmatānaṃ āgā ṭhānamhi ṭhamito, Khuddito arahaseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Appabhāto mahāthero appabhātānamuttamo, Pākulo arahajāto sadā sotthiṃ karotu no. Pubbenivāsavidhīnaṃ āgūti buddhavaṇṇito, Sobhito nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahākappinatheropi bhikkhu ovādako ahu, kusalo ovādadāne sadā sotthiṃ karotu no. Bhikkhuno vādakā nāgo nandako iti vissuto, pāletu no sadā thero sotthiṃ bhāsuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro āgā ṭhāne ṭhito ahu, Nandathero vasippatto sadā sotthiṃ karotu no. Tesodhātukusalānaṃ āgā ṭhānamhi ṭhamito, Saṅgato nāma so thero sotthiṃ bhāsuṃ karotu no. Saññāvuppattikusalo padhāno bhāvanārato, buddhāseso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Sūlapaṇḍakatheropi manomayābhinimmito, ṭhamito āgā ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Paṭibhāṇeyyakānantu āgā ṭhānamhi ṭhamito, Rāto thero mahāsotthiṃ karotu no anāmayaṃ. Rukkhaceevaradhārānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu, Moggallāja mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalabhiñño surūpo susamāhito, rajo nalipati khanti mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati, Mahākhīṇatāvo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero varāṇo sīlasaṃvutto pahītattho mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nārado āsavakkhayо mahāsantikaro loke sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭiparāyaṇo saddhammassavano thero sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato yāgakkhayamanuppatto sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanesu sabbāyaṃ laddhajānaṃ Kotiko buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Bodhipassannamanaso subāhu pañjalīkato khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasūto viriyo susamāhito tato jhāyī vanavāsī sadā sotthiṃ karotu no. Odiyo vinayadharo atikkanto naramare dhārento antimaṃ dehaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Vimalo virajo cando jāto pantaraketuna bimbisāraddhajo thero sadā sotthiṃ karotu no. Brahmāraññe vasitvāna bhāvanto kusalaṃ bahuṃ yogakkhemamanuppaddo sabbiyyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhuvisodhano nāgito rahatampaddo suddhārocaṃ darātu no. Pātimokkhamanuppaddo vijayo raññagocaro lābhalābhī tathā santī sadā sotthiṃ karotu no. Taṇhāyataṃ vijahitvā veditvāna vipassanaṃ saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsabhirato bhavānitisamūhato dhammānaṃ pāramipaddo uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samārabhi uddhavo rahatampaddo sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno chaḷabhiñño mahiddhiko sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Satthāriyadhano thero dhaniyo dhammasāgaro vandāsaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ posiyo pātu no bhayaṃ. Upanissāyasampanno ujjhāyo buddhamāmako lokatthapasūto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapacchādasampanno pabbajī jinasāsane sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Māthañjayo mahāthero rāmaṇeyyo mahiddhiko nibbānānindacitto so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vidhivato anāsavo virattero rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsa mahāthero passakuladharo yati pubbakiccaṃ vidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pajjunno pañcasāho pañcacatuṭṭhibhāvano pañcasaṅghādhiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārinto jinapaṭiparāyaṇo viratasiso vaṃsadharo sadā santiṃ karotu no. Passuppannāni appeyo nikkanti natthi jīvite ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. vivutthanetaye puññīkatvā taṃ buddhapattimaṃ. Kaulāthero rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vippattidhammadāyādo thero nijodanāmako. Nibbānagamanāsantiṭṭho tharāsantiṃ karotu no. Tisso vissa anuppādo sukhaṇo nāma sorahaṃ. Sabbapāpaparikkhīṇo tharāsuddhiṃ karotu no. Nandiyo sattasampanno jitaleso mahāthero. Abhiññāpāramippatto tharāsuddhiṃ karotu no. Kilesajāpiṭṭhāyena jitadhammaratena so. Kammadāputtavimalo tharāsuddhiṃ karotu no. Devalokamanussesu anubhutvā vibhūtiyo. Tissathero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaṅgehi muttako. Sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirakkaro nirādāso malakhilavisodhano. Vivekabhirato gutto tharāsuddhiṃ karotu no. Bhāvivekamanuppādo girimandanāmako. Bhāvanto kusale dhamme tharāsuddhiṃ karotu no. Buddhasāsanamārato samiddhibhāvanārato. Samiddhiguṇasampanno tharāsuddhiṃ karotu no. Ārādhitajino santo jotithero mahāraha. Vimutto sabbasaṃsāra tharāsuddhiṃ karotu no. Senāsanāni bandhāni sevanto janamārabhi. Saḷābhiñño mahāsuṇo tharāsuddhiṃ karotu no. Jhānathero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ. Yogakhemamanuppato tharāsuddhiṃ karotu no. Meghiyo buddhupāṭhako jinapaṭiparāyaṇo. Micchāvitakkupacchedo tharāsuddhiṃ karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahāraha. Mahiddhiko mahātejo tharāsuddhiṃ karotu no. Saṅghiso soradhammano sabbasaṃyojanakkhayo. Pāletu no sabbabhayā duttarā rojjaṃ taratu no. Paññābyākaraṇasekkho mettājhānarato yati. Sopāgo bhāyasampanno tharāsuddhiṃ karotu no. Khettasampattisimpato vuṭṭhamāno va suddhinaṃ. Sumano arahajāto tharāsuddhiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sāṇuthero bahussuto. Mettācāhi samoghāti tharāsuddhiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhiniyati. Aṅgulimālo so thero tharāsuddhiṃ karotu no. Vippasannathūlā yepi therā samatthayānikā. Khīṇāsavā mahātejā mahādhammavinodanā. Jhānikā jhānikā yepi dhammābhidhammasammatayo. Dhammābhidhammadāyādo sabbe sotthiṃ sarādhintu jayamārojjamāyu no. Ratiññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātussa. Ṭhāpitā aggaṭṭhānamhi tharāsuddhiṃ karotu no. Mahāpaññānamaggaṭṭhā khematheri dipāgatā. Sāvikā buddhaseṭṭhassa tharāsuddhiṃ karotu no. Therī uppalavanā ca iddhimantīnamuttamā. Sāvikā buddhaseṭṭhassa tharāsuddhiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatassa iti vissutā. Ṭhāpitā aggaṭṭhānamhi tharāsuddhiṃ karotu no. Dhammakaṭhikā pavarā dhammadinādināmikā ṭhapitāgāthānāmi tarātuṭṭhahi karotu no. Sāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandattherīti nāmetā aggaṭṭhāne ṭhitā ahu tarātuṭṭhahi karotu no. Āraddhaviriyānaṃ aggatonātherīti nāmikā ṭhapitātaṭṭhānāmi tarātuṭṭhahi karotu no. Devacakkhukāraṃ aggapakulā iti vissutā visuddhanayanātāpi tarātuṭṭhahi karotu no. Kuṇḍalakesaṃ bhikkhunī khippabhiññāṇamuttamā ṭhapitāyeva ṭhānāmi tarātuṭṭhahi karotu no. Therī bhaddakapilāni pubbajātimanuttarī tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggatuṭṭhahi karotu no. Theyyītu bhaddakañcanā mahābhiññāṇamuttamā jinenā dukkhadukkhantā tarātuṭṭhahi karotu no. Rukkhacivaradhāriṇaṃ aggakittāpi gotamī ṭhapitāggaṭṭhānāmi tarātuṭṭhahi karotu no. Siṅghāḷāmātā bhikkhunī saddhādimuṭṭhānamuttamā karotu no mahāsānaṃ āroccañca dukkhantarā. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahu pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkha saddhāpaññāsīlādikā bhaggato kilesadahanā tarātuṭṭhahi karontu no. Sumano sumanasalo aravālīrapattako campiyo muccalinno ca kambalo bhujagissaro kālānāgo mahākālo saṅghapālo mahodaro maṇikaṇṭho maṇi aggi nandanāgo panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kumbhīro palālako citrānāgo mahāvīro sakyaputto ca vasuni kaṇhagotamo bhujageno aggi dhūmasikho tathā cūḷodaro ahisaṭṭho nāgā erāpathādayo āsīvisā ghoravisā ye sabbe nayānavudhā jalathā vā thalathā vā pabbateyanadīsarā karontu no mahāsuṭṭhahi āyumārogyaṃ tarā. Nissamadhanikāpetā uṭṭhusaddhisalomakaṃ maṃsapiṇḍodayo-petā petavimānikādayo pālentu no sabbabhayā tarā te sukhino tarā. Ye pahārādasambarābhalyā suragaṇā ca ye vepacittā suragaṇā chandāsuragaṇādayo sabbe tepi mahātejā bhūtayakkhanivāraṇaṃ karontu no mahāsuṭṭhahi āroccañca jayantarā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaṃ iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino sabbe tisaraṇā yakkhā mahesakkha jutindharā karontu no mahāsuṭṭhahi āroccañca jayantarā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino buddhapūjāya niratā tarātuṭṭhahi karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino nānāpabhāyasampannā tarātuṭṭhahi karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ tarātuṭṭhahi karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Yo yakkhehi parivāro sadā sotthiṃ karotu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. So rājā saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Virūḷho saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Virūpakkho saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Kuvero saha puttehi sadā sotthiṃ karotu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu sadā sotthiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Varaṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha mahabbalā. Modamānā saha satthiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā cāpi meduparvatasītabalā. Yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale. Gahetvā jinakhette pakkhantiṃsu nābhebhayaṃ. Te buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhavyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā. Upasarena nibbattā sadā sotthiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇikā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. 50yojanayāme vimāne ratanamaye. Ṭhito dhamme viharantvāna suriyo sotthiṃ karotu no. Chandosikkharo loke pabbajucalito dhayo. Mahantā kārāvittanti sadā sotthiṃ karotu no. Varuṇā ca sahalī devā asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā devā sūyanisidhā. Buddhassa māmakā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā. Sakko purindado seṭṭho sadā sotthiṃ karontu no. မဟန္တာ သဟဘူႇ ဒေဝါ ဇလမဂ္ဂိ သိခာရိဝ အရိတ္တဂဇာ ရောဇာ စ ဥမာ ပုပ္ဗာ နိဗ္ဗာသိနော ဝရုဏ သဟဓမ္မာ စ ဣဇုတာ စ အနေဇကာ သူလ္လေယရုဇိယ ဒေဝါ ဒေဝါ ဝါသဝေနေသိနော ဒေဝါ ဝါသဝနေသိနော ဒသေတေ ဒသတ္တကာယာ သရသုဋ္ဌိံ ကရောန္တုနော သမ္မာန မဟာသမ္မာန မနုဿ မနုဿုတ္တမံ ခိတ္တပရောသိကာ ဒေဝါ ဒေဝ မနောပရောသိကံ အထာဘိ ဟရယော ဒေဝော ဒေဝလောဟိတဝါသိနော ပရဂါ မဟာပရဂါ သဗ္ဗေ ဒေဝ ယဿသိနော ဒသေတေ ဒသတ္တကာယာ သရသုဋ္ဌိံ ကရောန္တုနော သုဂ္ဂါ ကာရမ္ဘာ အရုဏာ အာဂုံ ဝေဂနသာ သဟ ဩရတဂฉာ ပါမုက္ခာ အာဂုံ ဒေဝ ဝိစက္ခဏာ သရမတ္တာ ဟရဂဇာ မိဿကါ စ ယဿသိနော ထနယံ အာဂ ပစ္စုန္နော ယော ဒိဿာ သွ ဘိဝဿတိ ဒသေတေ ဒသတ္တကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယဿသိနော မောဒမာနာ ဇိနဒါနာ သရသုဋ္ဌိံ ကရောန္တုနော လောကဓာတု သဟသေတု ဒသသွေဝ သမန္တတော ဒေဝာ တယော ပါဏဂဏာ သရသုဋ္ဌိံ ကရောန္တုနော ခေမိယါ ကဋ္ဌကာယဿ ဇောတိနာမ မဟိန္ဒိကာ လမ္ဘိတကာ လမသေဋ္ဌာ သရသုဋ္ဌိံ ကရောန္တုနော ဇလထဿ ထလထင်္ညေ ဒေဝါ ကာသဋ္ဌကာရယော ယက္ခဂန္ဓဗ္ဗာ ကုမ္ဘာဍာ ပိသာစ ယေ မဟောရဂါ မေတ္တာစိတ္တဿ သဗ္ဗေ တေ သုဋ္ဌိံ ဖာသုံ ကရောန္တုနော တာဝတိံသာစ ယေ ဒေဝါ ယာမဒေဝ မဟိန္ဒိကာ တုသိတာသ မဟာဒေဝော နိမ္မနရတိနော မယံ ဝဿဝတိသု ရတိနော သဗ္ဗေ ဒေဝါ သဝါသဝါ ဗုဒ္ဓပူဇာယ နိရတာ သရသုဋ္ဌိံ ကရောန္တုနော ဗြဟ္မဏော ပါရိသစ္စာစ ယေစ ဗြဟ္မပုရောဟိတာ မဟာဗြဟ္မာစ သဗ္ဗေ တေ ပထမေဇာန သန္တိနော မေတ္တာဝိဟာရိနော သန္တာ သမ္ဗုဒ္ဓဿ ပရာယဏံ ကရောန္တုနော မဟာသုဋ္ဌိံ သိက္ခာ သိက္ခာပုထုဇနံ ပရိတ္တာဘ ပမာဏဘ ဗြဟ္မာ စ ပပ္ပရာတထ ဗုဒ္ဓပူဇာယ နိရတာ ဒုတိယဇာန သန္တိနော မေတ္တာကရုဏိက သဗ္ဗေ သဗ္ဗသတ္တဟိတေသိနော ကရောန္တုနော မဟာသန္တိံ သုဋ္ဌိမာရောဂျာ မဟာယုဝံ ပရိတ္တာ သုဘဗြဟ္မဏော အပ္ပမာဏသုဘာစယေ သုဘကိဏ္ဏာစ ဗြဟ္မဏော တတ္တိဇာန သန္တိနော ပဗ္ဗယ ဖရဏာ လောကေ ဗုဒ္ဓံဇာနရတသရံ အဟိံသာ သဗ္ဗသတ္တေတု သရသန္တိံ ကရောန္တုနော ဝေယျာဖလဘိ ဗြဟ္မဏော စတုတ္တေဇာန သန္တိနော သိက္ခာပုထုဇနာ သိက္ခာသရသန္တိံ ကရောန္တုနော သမ္ပတ္တိယာ န ဟါယန္တိ ဗြဟ္မဏော ဇိနသာဝကံ အဝိဟာနာမက သဗ္ဗေ သရသန္တိံ ကရောန္တုနော အတ္တဗာနာမ ဗြဟ္မဏော စတုတ္တေဇာန သန္တိနော ဗြဟ္မဝိဟာရိက သဗ္ဗေ သုဋ္ဌိံ ဖာသုံ ကရောန္တုနော သုဒ္ဓဿနာမ ဗြဟ္မဏော ဗိဓုပ္ပဇာန ဘောဂိနော အပ္ပုဏာဂဂမန ကာမေ သန္တိံ ဖာသုံ ကရောန္တုနော ဗြဟ္မဝိဟာရသမ္ပန္နာ ဇိနပတ္တိပရာယဏံ ဗ Brāhmaṇo tuṭṭhāti nāma tharā tuṭṭhī karontu no. Akaniṭṭhā ca akaniṭṭhā ca brāhmaṇo seṭṭhā sabbaguṇehi ca. Pahīnā bhāvanenneha tharā tuṭṭhī karontu no. Paṭhamārūpabrāhmaṇo sabbarūpavidhāgino jināpadīratā sabbe tharā tuṭṭhī karontu no. Dutiyārūpabrāhmaṇo heṭṭhajhānavidhāgino jināpadīratā sabbe tharā tuṭṭhī karontu no. Tatiyārūpabrāhmaṇo heṭṭhajhānavidhāgino jināpadīratā sabbe tharā tuṭṭhī karontu no. Catutthārūpabrāhmaṇo heṭṭhajhānavidhāgino jināpadīratā sabbe tharā tuṭṭhī karontu no. Videhe paragāyane jambudīpe kuruṃ ca devā yakkhapetāsepi sattevijjādharādayo. Ākāsaṭṭhā ca brāhmaṇo chālaṭṭhā cantalikkhaja dvipadādayo ye sattā tharā tuṭṭhī karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino tejobalena mahatā tharā maṅgalamatthu no. Nānāguṇavicittassa rūpakāyassa satthuno sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahatā tharā maṅgalamatthu no. Sabbaññutaadhikāyassa dhammakāyassa satthuno sakkatvā gocarassa puriyaṃ tejobalena mahatā sabbamaṅgalamatthu no. Rūpakāyassa ṭhitassa nimitassa mahesino dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpati tejobalena mahatā sabbamaṅgalamatthu no. Sekkhitvā mānuse deve moceyitvā ca devake saṅghāre paccahaṃ tassa nibbutassa mahesino. Mahantena sabbamaṅgalamatthu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā navaṃ sāsanassapi navaṃ lokuttarassa ca sabbapāpavahena sabbamaṅgalamatthu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino pahīnā sabbapāpassa sīlādidikkhantadhārino. Mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Pātāle bhūtale ākāse devā yakkhā pisācakā viṭṭhadharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍā rakkhasā sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Iccevamuppādasanti yo vadeyya suṇeyya vā vijjeyya sabbapāpāni vuṭṭhātaṃ ca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe āyukāmo labhe āyuṃ puttakāmo labhe sutiṃ. Na tassa rogā pariyati vātapittādisaṃbhavā akālamaraṇaṃ natthi na devo vissamo care. Na cupaddavabhayaṃ tassa nopi pattabhayaṃ tathā na santi dunnimittāni pāpakammāditāni ca. Dīghamāyu mahāsotthi ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅghammaṃ bhavite naro vijaye verino sabbe na tattherābhibhūyati. Sabbadā labhate pītiṃ vipattiṃ nāvagahati yogehi nābhibhūyati sa vatthuhi vivuttati. Yātrā dese vaggo vaggā pālakā rakkhasādayo uppādā sannighosenā sabbe tattha samantite. Yamuddiṭṭhā varessantikkhāsīvasabyajīvitaṃ, to muccati mahādukkho pāpoti duggatiṃ tathā. Te vā ṭhāne nagare vā niccamuparattanti yaṃ, pāragā devā rājāno tesa tiṭṭhi vivaḍḍhanaṃ. Paṭhaviṃ āpatti tesa taṃ upaddasantalikkhasaṃ, indādhijanituppādā pāpakammasamuṭṭhitaṃ. Tamuppādā vinassanti tesa tuppādasanti yaṃ. Uppādasanti niṭṭhitā. ယခုအခါ ရဟန္တာအရှင်သူမြတ် အရှင်သီလဝံသ ရေးသားတော်မူအပ်သည့် ဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ပြီးပါပြီ။ ဤဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရကုန်သော ရဟန်းရှင်လူပြည်သူအလုံးတို့သည် ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးမှလည်းပဲ ကျော်လွှားနိုင်ကြပါစေ။ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးကြပါစေ။ အတိတ်ဆိုး နိမိတ်ဆိုး ဥပဆိုးနှင့် ထိတ်လန့်ဖွယ်ရာဘေးအပေါင်းမှလည်း ကင်းဝေးကြပါစေ။ စည်းစိမ်ဥစ္စာအဖြာဖြာတို့ တိုးပွားစည်ပင်လျက် လိုရာဆန္ဒလည်း ပြည့်ဝကြပါစေ။ တန်ခိုးဣဒ္ဓိပတ် ကြီးမားတော်မူကြကုန်သော နတ်သကြား ဗြဟ္မာ စသည်တို့ကလည်းပဲ ဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို ရွတ်ဖတ်နာကြားပူဇော်ကြကုန်သောသူတို့အား ကူညီစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေ။ ဤဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ်ကို နာကြားရန်ပင့်ဖိတ်ထားသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အားလည်း ယခုဥပါဒသန္တိကျမ်းမြတ် ရွတ်ဖတ်တရဆယ်ပြီးပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ နေမြဲရပ်ဘုံပြန်ကြပါစေကုန်လော့လို့ ဤကဲ့သို့ ရည်စိတ်သန်ပြီးတော့ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှကြိုးကုပ်စွမ်းအားထုတ်၍ မယုတ်စေရပြုလုပ်ရသဖြင့်လီ amhehi ဥပါဒသန္တိတရားမကွယ်သွားအောင် ရွတ်ပွားပူဇော်သူငါနှစ်မျိုးအကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ယခုအေးမှုနှောင်ကြွေးပြု၍ တွေးရှုရည်စူးဖြည့်ဆည်းပူအပ်သော puññasampadaṃ အပေါင်းစုမြို့ကောင်းမှုတို့၏ မယုတ်မယွင်းပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ရှိန်ဝါတောက်လင်းနောက်ပါသင်းနှင့် ခမင်းအုပ်သုံးအလုံးစုံကုန်သော devā စัจဝဠာသောင်းတိုက်ပေါင်းတစ်ဝိုက်မှ ဆိုက်ရောက်လာငြားနတ်ဗြဟ္မာအများတို့သည် anumodantu ကြည်လင်မနောဘဝင်ဇောနှင့် ရွှင်မောဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā လူနတ်နိဗ္ဗာန်အကျိုးမှန်၍ မျိုးခန့်ရင်းနှီးပြီးစီးခြင်းငှာ saddhāya ကံကြောင့်အကျိုးမထောက်ညှိုးဟု ဖြောင့်ရိုးစွဲကအမြဲမှတ်သဖြင့် dānaṃ နေသည်များသည် ချမ်းမြေ့ကြီးပဲ ရွှင်ကြည်မြတ်နိုးဒါနမျိုးကို dadantu သူတော်ရဟန်းရည်မျှော်မှန်း၍ လှူဒါန်းပူဇော်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sīlaṃ ပင်စာအထဓာတ်သင်္ဃဟု ကိုယ်မှမချွတ်ကျင့်ခါဝတ်ကို sabbadā နှစ်လတွဲမှရက်မပြတ်အောင် rakkhantu မကြားမပြောက်မမှားမောက်ရောက်အောင် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာလက်မကွာဘဲ ဆက်ခါနေ့ညမွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā အများညီညာတရားနာဟု ထားကာစိတ်ဆွဲခဲအကျိတ်နှင့် တွဲမိတ်စုစုံလာရောက်ကြကုန်သော devatā အကြောင်းဆက်ခါသောင်းစကြာက ရောက်လာကြကြောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် Gacchantu uppādasantiyo ပွဲပြီးကုန်ဆဲမို့ နေမြဲရပ်ဘုံ ပြန်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။